Que ta sainteté se manifeste à mes yeux. Oh, Shaddai, sois près pour moi. Laisse ta gloire descendre des cieux. Que l'eau de grâce coule sur moi. Rassemblés devant ta majesté. nous attendons Que l'eau jaillisse. oh ta présence Ta présence et ta lumière apparaît. apparaît. Cherchons ta sainteté. Rassemblés Devant ta majesté. Nous attendons que l'eau jaillisse. et l'eau jaillit. Ta présence. Prenez nos Bibles dans 2 Pierre, chapitre 1. Deux Pierre, chapitre 1. Nous lirons, comptant du verset 3 jusqu'au verset 11. 2 Pierre, chapitre 1, du verset 3 au verset 11. La Bible dit ceci: sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu. Celle-ci nous rassure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin que par elle, vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. À cause de cela, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu la connaissance, à la connaissance la maîtrise de soi, à la maîtrise de soi la patience, à la patience la piété, à la piété l'amitié fraternelle, l'amitié fraternelle l'amour. Car si ces choses sont en vous, et ils sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ou stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus. Mais celui en qui ces choses ne sont point est aveugle, il ne voit pas loin, et il a mis en oubli la purification de ses anciens péchés. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous de temps en plus à affermir votre vocation et votre élection. Car en faisant cela, vous ne broncherez point. C'est ainsi, en effet, que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera largement accordée. Quelqu'un peut dire bien Amen. Vous sera largement accordé. Que notre Dieu soit béni. C'est un texte un peu difficile, mais clair pour les enfants. Ici, c'est l'apôtre Pierre qui parle. Pierre s'efface. Il est déjà devenu vieux. Et il est maintenant en train de parler à l'église à cause des faux prophètes qui se sont introduits dans l'église, qui enseignaient que les œuvres ne sauvent pas. Ainsi, puisque les œuvres ne sont pas, nous sommes sauvés par la foi. Ainsi, mes œuvres ne tiennent pas compte. Je peux me comporter comme je veux, ça ne détruira jamais ma vie, ma foi, mon salut. Et ces gens commençaient à donner ces enseignements à l'église, que ce que nous faisons n'ont pas d'importance
pour nos bénédictions. Que ce que nous faisons n'ont pas de place pour que Dieu nous accepte. Nos actes n'ont rien. Sauvés par la foi, vivant par la foi, marchant par la foi, et tous les restes que je pose de mauvais actes ou de bonnes n'ont pas de place. Alors l'apôtre Pierre se leva à ce dernier jour pour maintenant éclairer l'Église, comment vivre, et explique la foi. Ici c'est Pierre qui est en train de nous parler sur la vie divine. Mon thème c'est la participation. La participation à la nature divine. Dites avec moi, la participation à la nature divine. On va parler de quoi? La participation à la nature divine. Bon, la nature divine, j'ai expliqué ça le jour de Noël. Hein? Il y a des ceux qui ne sont pas venus le jour de Noël. Il y a des fois il parlait comme homme, il y a des fois il parlait comme Dieu. Quand il dit, moi et le Père, nous sommes un. Ça c'est quelle nature? Divine. Avant qu'Abraham fût moi, ça c'est quelle nature? Divine. Quelqu'un peut dire amen, hein? Et quand il dit à Pierre, Pierre lui pose la question, Seigneur, montre-nous le Père. Jésus dit, oh Pierre, depuis tout ce temps que je suis avec toi, tu ne m'as jamais connu. Tu n'as jamais vu le Père. Oh Pierre, celui qui m'a vu. A vu qui? Ça c'est quelle nature? Divine. Il parlait comme le Fils de Dieu. Alors vous êtes troublés, vous êtes troublés, et vous vous souvenez des fausses doctrines, les unitaristes. Vous dites, voilà, ces versets qui disent que Jésus lui-même, quand il dit, le Père est plus grand que moi, ça c'est quelle nature? Humaine. Quand il dit que je ne connais pas les jours de mon retour, quelle nature? Humaine. Quelqu'un peut dire amen. Et toi tu es troublé. Tu es troublé dans la vie. Et les unitaristes te trompent. Jésus avait deux natures. Humaine, par la naissance divine, depuis son Père, le Fils de Dieu. Quelqu'un peut dire un grand amen. Amen. Et acclamer le Seigneur. Alors, dans sa nature divine, il a fait des choses pour l'homme. Il ressuscita Lazare. Il est mort à la croix comme homme. Il est ressuscité comme Dieu. Parce que la mort ne pouvait pas retenir un Dieu. Quelqu'un m'entend? Est-ce que quelqu'un m'entend? Il est mort à la croix comme un homme. Par ses maîtressures du corps, de l'humain, nous sommes guéris. Par sa résurrection comme Dieu, nous avons une nouvelle vie. Yeah! Jésus est Dieu. Quelqu'un peut dire amen? Jésus est Dieu. Et il nous a donné une nouvelle nature. Parce que la nature humaine que nous avons eue depuis Adam, c'est une nature déchue. C'est la chair, c'est le péché. C'est une nature souillée. C'est une nature qui aime la pourriture. La nature humaine, le péché au singulier. C'est pourri. Alors quand nous avons reçu dans notre vie en Seigneur de Sauveur, 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, si quelqu'un est en Christ devient une nouvelle heure, les choses anciennes sont et toutes choses sont devenues. C'est l'obtention de la nouvelle nature, de la nature divine. Donc on peut dire, si quelqu'un est en Christ, devient une nouvelle création. Ou soit, si quelqu'un est en Christ, reçoit une nouvelle nature. Donc nous avons reçu la nature divine. Quelqu'un peut dire amen, hein? Dès que nous sommes là étant chrétiens, nous avons des natures. Nature humaine, qu'on ne peut pas se séparer avec ça, et la nature divine, que nous avons reçue par la présence de Jésus-Christ dans notre cœur.
Quelqu'un peut dire un grand amen. Donc, dès que nous sommes là, nous avons des natures. La nature humaine et la nature divine. Alors, aujourd'hui, je voulais te parler comment participer à la nature divine que tu as reçue de la part de Jésus-Christ. Acclame le Seigneur pour cela. Comment y participer? La première chose, Pierre est en train de montrer, c'est la foi. La participation à cette nature divine, c'est ce qui fait la différence entre les chrétiens et les non-chrétiens. Comment tu sauras qu'il est chrétien? Tu le verras de la manière qu'il est en train d'agir étant une nouvelle création. Comment tu comprendras que cet homme est chrétien? Dans la manière qu'il est en train de participer à la nature divine. Amen. Et cette nature divine nous a été donnée pour que nous puissions devenir semblables à Christ. Pour que nous puissions refléter la vie morale de Jésus. Sur le plan moral, qu'on soit comme Christ. La nouvelle nature, la nature divine nous a été donnée pour que nous puissions refléter la vie morale de Jésus. Pour que nous soyons semblables à lui. Voilà pourquoi nous avons nous sommes de nouvelles créatures. Amen. Nous sommes de nouvelles créatures. Donc la participation à cette nature divine prouve que Dieu a besoin de nous. Et il veut que nous puissions vivre avec lui. Être à l'intérieur à l'image de Jésus. Et agir comme lui. Donc cette nouvelle nature nous aide à agir comme Jésus. Et c'est ce qui fait la différence entre celui qui est en Christ et celui qui n'est pas en Christ. Celui qui est en Christ a la nouvelle nature et il agit comme Jésus. Donc je voulais dire que celui qui va participer à la nature divine, la Bible dit, ne sera jamais oisif. Verset 8. Ne sera jamais oisif ou stérile, inutile, inactif, improductif. Ne sera jamais aveugle. Il aura le discernement. Donc c'est la participation à la nouvelle nature, à la nouvelle création qui nous rend utiles, qui nous rend actifs, qui nous donne le discernement. Celui qui ne participe pas à la nouvelle création serait inactif, improductif. Il ne fera rien. Celui-là. Ici, l'apôtre Pierre est en train de dire ces choses parce que il y a des gens qui enseignaient, les faux prophètes, qui disaient la foi en Jésus suffise. Je n'ai pas besoin de produire la nouvelle vie. La foi en Jésus suffise. Je n'ai pas besoin d'autre chose. Alors Pierre leur dit, bien aimé, la foi est commune. Même Pierre dit, tous nous avons la même foi. Quelqu'un peut dire amen. Tous nous avons la même en Christ. Nous avons reçu Jésus étant Seigneur et Sauveur, tous. Tous nous avons la même foi. Mais la foi, c'est quoi? Quelqu'un fait-il que je puisse lui parler, c'est quoi la foi? Qui a une main? Qui a une main? Vous avez une main? Votre main sert à quoi? La main sert à quoi? Frère Shalom, je compare la foi à la main. La main sert à quoi? À recevoir et à poser des actes. Donc la foi, c'est comme la main. Pour recevoir de Dieu et poser des actes. Tous nous avons la main. Tous nous avons la foi pour recevoir. Et la foi des Congolais, c'est la foi seulement qui reçoivent.
Mais cette foi-là ne pose jamais des actes. Une foi qui ne pose pas des actes, c'est une foi inactive, improductive, une foi aveugle, une foi qui ne fera rien. Même le verset 11 dit, une telle foi, la porte lui sera largement fermée. La porte est fermée pour celui qui a une foi inactif, improductif, oisif, stérile. Donc c'est pour ça que beaucoup de gens parmi nous ont la foi, mais ils ne voient pas la transformation, les changements dans leur vie. Ils ne voient pas leur vie changer. Parce que Paul Pierre dit, Dieu nous a donné tout ce qu'il nous faut pour la vie. Donc pour Pierre, nous n'avons rien à demander à Dieu. Je vous surprends aujourd'hui. Les chrétiens n'ont rien à demander à Dieu. Ils ont tout reçu par la foi. Maintenant, il faut que leur foi produise pour qu'ils voient ce qu'ils ont reçu. Quelqu'un peut dire amen. Une foi qui ne produit pas ne verra jamais ce qu'il a déjà reçu. Parce que la nature divine, c'est une puissance que Dieu a déployée à nous et en qui nous avons reçu toutes choses. Lorsque nous l'appliquerons, nous verrons à nos yeux la grandeur du Seigneur. Aïe, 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 aïe. Ça, c'est pas l'évangile à prêcher au Congo. Au Congo, il faut leur dire, nous sommes à la fin de l'année, allez, nous vous recevez les sacs de foufou. Amen. Mais laisse-moi te dire, les sacs de foufou ne viennent pas auprès de celui qui a la foi sans action. Veux-tu recevoir les sacs de foufou? Les sacs de foufou peut t'arriver si ta foi pose des actes. La foi qui ne pose pas des actes ne verra jamais ce que Dieu lui a donné. C'est pas moi qui le dis, c'est Pierre qui le dit. Verset 3. Sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété. Dès que nous sommes là, vous ne manquez de rien. Un chrétien ne manque de rien. Il a tout qu'il lui faut pour la vie. Pour la vie nouvelle et pour le corps. Aïe, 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 Jésus. On a tout ce qu'il nous faut pour vivre sur la terre à l'image de Jésus. Et lorsque nous serons ressuscités avec la nouvelle nature dans la présence du Seigneur. Ah, il y a un docteur qui m'a dit que je suis en train d'abuser les corps vocaux. J'ai dit, bon papa, s'il vous plaît. Il dit, monsieur, tu abuses les corps vocaux. Il dit, oui, mais c'est l'instrument du travail. Il dit, gère ça bien, monsieur. J'ai dit, merci, monsieur. Alléluia. Donc, tu vas te dire, frère, tu ne manques de rien. Tu peux parler au frère qui est à côté de vous, tu ne manques de rien. Oh, est-ce que tu peux lui dire que tu ne manques de rien? Tu ne manques de... Parce que tu as la foi à la puissance divine. Quelqu'un peut dire amen, hein? Tu as la foi à la puissance divine. Alors la foi que vous avez a deux fonctions. 1, recevoir. 2, poser des actes. Agir. Celui qui n'agit pas, la foi qu'il a en Dieu serait inactif, inutile, oisif, improductif. Vous ne ferez rien. Même si vous ne dites pas amen. Je vous ai dit. Quelqu'un peut dire amen. Donc la foi ne suffit pas. Je vous trouble.
la foi seule ne suffit pas pour vivre la nouvelle vie. Si quelqu'un est en Christ devient une nouvelle, les choses anciennes sont. Voici les choses sont devenues. Alléluia. Mais les nouvelles choses ne viennent pas auprès de la foi inactive. Celui qui a une foi improductive ne verra jamais de nouvelles choses. Vous allez faire des prières. Seigneur, donne-moi ici, je t'ai déjà donné. Tu ne fais pas des actes. Seigneur, guéris-moi, je t'ai déjà guéri. Tu ne poses pas des actes. Seigneur, ouvre des portes. J'ai déjà ouvert des portes. Tu ne poses pas des actes. Ainsi 2015 est fini comme ça. Sans bénédiction. Sans profit. Quand on te dit évalue 2015, tu ne verras, mais qu'est-ce que moi j'ai reçu du Seigneur? Nous avons tout reçu. Sauf rien. Est-ce que quelqu'un peut crier un grand amen? Le problème, ce n'est pas Dieu. Il vous a déjà tout donné. Vous ne manquez de rien. Vous l'avez déjà reçu par la foi. Essayez en vous. Maintenant, il vous demande la même foi qui vous a poussé de recevoir. Laisse poser des actes. Et vous verrez comment ta vie va changer. Quelqu'un peut dire amen. Les choses qui contribuent à la vie et à la piété. D'abord à la vie. Et après à la piété. La vie vient de Dieu. La piété de moi. Dieu me donne la vie. Moi j'ajoute la piété. Ah là là. Quelqu'un l'a pour dire amen. Quelqu'un l'a pour dire amen. Dieu me donne quoi? Et moi j'ajoute les deux sont des choses qui poussent quelqu'un à être béni et à être épanoui et à vivre une vie épanouie. Quelqu'un peut dire amen. Et ces choses, Dieu nous les a déjà données. Jésus est mort sur la croix, tous nous disons amen. C'est la chose, il est né, alléluia. Jésus est ressuscité, alléluia. Le ministère du Saint-Esprit, nous l'avons, nous parlons en langue. Vous le verrez parler en langue, mais avec une foi inactive. Et les résultats, rien. Nous avons déjà tout reçu. Dieu a mis à notre disposition le ministère des anges. Les anges agissent pour nous. D'une manière invisible, les anges travaillent pour nous. Et ça, sont des choses que nous avons reçues. Et l'intercession de Jésus n'en parlait même pas. Jésus prie pour nous jour et nuit auprès du Père au ciel. Donc nous sommes des bien protégés. Nous avons tout reçu. Quelqu'un peut dire bien amen. Tout reçu. Mais pourquoi nous sommes pauvres? Pourquoi nous mourons comme des hommes? Parce que nous avons seulement la foi qui reçoit. Notre foi fait quoi? Recevoir. Recevez. Amen. Recevez. Waouh. Reçois. Alléluia. Oui, reçoit, mais après reçoit. Il faut poser des. Parce qu'après avoir reçu, on doit poser des actes. Parce que ces actes-là vont produire la nouvelle vie que j'ai. La nouvelle vie que j'ai reçue de Jésus a besoin d'une production. A besoin de sortir. Comme l'ancienne vie aussi produise par les actes les mauvaises choses. La nature humaine produise les injures, produise l'adultère, produise les moqueries, par des actes. Quand quelqu'un a la nature humaine, il pose une action dans la nature humaine, vous verrez les actes. Parce qu'il a posé un acte. Et cet acte-là, c'est le produit de la nature. Quelqu'un peut dire amen. Maintenant, quand j'ai une nouvelle vie,
je dois poser aussi quoi? Un acte pour qu'on voie la nouvelle vie que j'ai reçue. Alléluia. Que Dieu soit béni. Acclamons le Seigneur. Frères, sœurs, à cette fin de l'année, je vais te confirmer sans honte, sans contradiction, sans confusion, que vous ne manquez de rien. Je vais dire à quelqu'un, frère, là où vous êtes assis, vous ne manquez de rien, sauf vous manquez des actes. Les actions de la nouvelle chose, de la nouvelle vie, de la vie divine, en vous ne sont pas. Vous posez que des actes de la nature humaine. Et vous récolterez les fruits de la nature humaine. Mais si vous posez des actes de la nature nouvelle, de l'homme nouveau, de la nouvelle création, vous aurez les produits de la nouvelle création. Alléluia. Alléluia. Donc vous avez les ressources, frères. Vous ne manquez de rien. Ces ressources sont là pour vous. Ces ressources sont là pour moi. Et ces ressources sont là. La divine puissance est à l'œuvre dans chacun de nous. Pour vivre en collaboration avec Dieu et pour expérimenter ce que nous avons déjà reçu. Amen. Amen. La divine puissance est pour faire soumettre la nature humaine. Il faut que la nature humaine se soumette à la nature divine. Nous avons des natures en nous. Comme Jésus avait des natures. Il était péché, mais il n'a pas péché. Quelqu'un peut dire amen? Quelqu'un peut dire amen? Nous avons les péchés en nous, mais nous ne pouvons plus pécher. Parce que nous avons la nouvelle nature. Parce que la nouvelle nature ne pêche pas. Quelqu'un peut dire amen? Alléluia. Je vous ai dit le mardi, les jours de Noël, qu'il y a les péchés au singulier et les péchés au pluriel. Les péchés au singulier, oui, j'en ai. C'est la nature humaine. Mais les produits du péché, non. La nature humaine, c'est comme un arbre. Un arbre qui produit les fruits. La convoitise, toutes ces choses de la chair, c'est le fruit de l'arbre qui est la nature humaine. Cet arbre est à moi. Alors il y a la nouvelle nature, la nature divine, en Jésus, la nouvelle création en moi. Et c'est cette nouvelle création que Dieu veut que ça puisse produire, que l'ancien arbre. Je n'entends pas des amens, hein? Ah, vous êtes fatigué déjà. Comment y arriver? Verset 2. Le verset 2 nous fait voir comment y arriver. Que la grâce et la paix vous soient multipliées par... Complété? Hein? Bien-aimé, shalom. La grâce, qui a besoin de la grâce? Il y a qui a besoin de la grâce? Frère, shalom, shalom, shalom. Qui a besoin de la grâce? La grâce et la paix vous soient multipliées par la prière. Alléluia. La paix et la grâce vous soient multipliées par la foi. Par la connaissance de Dieu et de Jésus-Christ. Nous avons deux personnes à connaître. Dieu le Père et son Fils. Quelqu'un peut dire bien amen. L'objet de notre connaissance, c'est Dieu le Père et son Fils Jésus. Quand vous allez connaître Dieu le Père et son Fils, ta grâce va se multiplier. Vous aurez la multiplication des grâces. Acclame le Seigneur. Vous aurez la multiplication des grâces. Connaître Dieu, c'est par intimité. Ce n'est pas
par la connaissance, c'est l'intimité. Être intime avec Dieu, comme l'homme et la femme. C'est cette connaissance-là. Ce n'est pas la connaissance dans une classe. Non. Connaissance comme l'homme connaît sa femme. Puisque Dieu te connaît aussi, et toi si tu connais Dieu, vous vous connaissez très bien. Et c'est une connaissance mutuelle. Comme moi je connais mon épouse. Est-ce que tu es allé à l'école pour me connaître? Tu as fait quelle classe pour me connaître? Quelqu'un peut dire amen. Acclame le Seigneur. Cette connaissance de Dieu et de Jésus, ce n'est pas une connaissance que nous allons apprendre dans une classe. Non, c'est l'intimité. Quand on dit Ève connut Adam, c'est cette connaissance-là. L'intime. Intimité. Quand vous allez connaître Dieu dans l'intimité, la grâce va continuer à vous multiplier. Et les bénédictions sur vous. Vous ne voulez pas dire bien amen? Oh mon frère, dites bien amen. Puisque Dieu et Jésus sont un. Infiniment liés. Ils sont intimes. 1 Jean 2, 23 dit ceci. Quiconque nie le Fils n'a pas non plus le Père. Quiconque confesse le Fils a aussi le Père. Liés. Indissociables. Sont un. Moi et le Père, un. Si tu vas commencer à connaître Dieu le Père et son Fils d'une manière intime, la grâce sera multipliée sur votre vie. Et vous aurez la grâce. La grâce ne vient pas comme ça dans l'air. Hein? Oh Dieu, fais-moi grâce. Seigneur, j'ai besoin de la grâce. Seigneur, fais-moi grâce. Je veux vivre la grâce de Dieu. Ça ne se ramasse pas dans la rue. C'est une intimité. Ça provient de l'intimité. Amen. Vous savez, lorsque Philippe a posé la question à Jésus, montre-nous le Père. Je vous ai déjà dit ça. Jésus dit, il y a si longtemps, Jean 14, 9, il y a si longtemps que je suis avec vous. Tu ne m'as pas connu. Ah, donc tu es le Père. Hein? Pierre, il dit, Jésus, montre-nous le Père. Je lui dis, Pierre, il y a si longtemps que je suis avec vous, tu ne m'as pas encore connu. Ah, Pierre. Jésus, tu es le Père? Celui qui m'a vu. A vu qui? On est un. Soudé. Indissociable. Intime. Ça, c'est l'intimité. Quelqu'un peut dire amen. Ça, c'est l'intimité. C'est pour cela, frère, nous devons nous efforcer à connaître le Fils et le Père. Ainsi, nous verrons la gloire du Seigneur. Quelqu'un peut dire bien amen. La deuxième chose, si tu veux, frère, quelqu'un peut dire bien amen. Est-ce que veux-tu voir ce que Dieu t'a donné? Je pose la question à quelqu'un. Est-ce que veux-tu voir ce que Dieu t'a donné? Parce que vous avez tout reçu. Tout ce que vous demandez en prière, croyez que vous l'avez et vous le verrez. Qui veut voir ce que Dieu lui a donné? Il y a des frères qui pensent qu'ils n'ont rien. Non, vous ne manquez de rien. J'ai dit à quelqu'un, vous ne manquez de rien. Mais ton problème, tu ne vois pas ce qu'on t'a donné. Amen. Dites bien amen. Tu n'as jamais vu ce qu'on t'a? Mais on t'a déjà, je t'informe, on t'a déjà donné. Veux-tu voir ce qu'on t'a déjà donné? Alors, si tu veux voir ce que Dieu t'a donné, voilà ce qu'il faut faire. Pour participer à la nature divine, la première chose à faire, c'est fuir la convoitise. La convoitise empêchera de voir ce que tu as reçu. La convoitise t'empêchera de participer
à la nouvelle nature. Fuis la convoitise. La convoitise, c'est quoi? C'est l'excès de la chair qui utilise le corps, les aspirations charnelles. On est aspiré aux œuvres de la chair. On vit dans les sensations. C'est celle que la chair ne peut pas plaire à Dieu. C'est l'esprit seul qui peut plaire à Dieu. La chair ne peut pas. Bien aimé, laissez-moi vous dire, les deux natures sont des goûts différents. La chair a son goût. La nature divine a aussi son goût. Il faut que tu saches que nous avons des goûts en nous. Qu'est-ce que tu goûtes souvent? Quel est le goût qui t'arrive souvent? C'est le goût de la nature humaine ou bien c'est le goût de la nature divine? Vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Donc nous avons des goûts. Il y a des choses que je peux goûter selon la chair. Il y a des choses que je peux goûter selon l'esprit. Je goûte souvent quoi? Dégoût. Fuis la convoitise, car la nature humaine aime la souillure, l'impureté, la pourriture. Fuyez tout ce qui t'amène à la pourriture. Fuyez tout ce qui t'amène au souillure. Veux-tu participer à la nouvelle nature divine? Ce n'est pas pour que tu deviennes Dieu, mais pour que tu reflètes Jésus. Pour que tu vives sur la terre comme Christ. Pour que tu agisses comme Jésus. Quand tu es en train de faire, on voit que Jésus pouvait faire de telles choses. On pouvait dire, si Jésus était ici, il allait faire comme toi. Alléluia. En tout cas, si Jésus était là, il allait faire comme ce que tu fais là. Acclame le Seigneur. Si Jésus était ici, il allait faire ce que tu fais. C'est ça, participer à la nature divine. Mais si Jésus était ici, il ne pouvait pas faire ça. Ça, c'est la nature humaine. Ah, vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Veux-tu voir ce qu'on t'a déjà donné? Tu ne manques de rien. Mais tu agis que par les impulsions charnelles. Voilà pourquoi les portes sont fermées. Tu ne manques de rien, mais tes actions sont que la pourriture. La foi n'est pas là seulement pour recevoir, mais c'est pour agir. Quand on vient à l'église seulement pour recevoir, Jésus, Kabelanga, Sopelanga, oh Jésus, donne-moi, oh Jésus, guéris-moi. Je t'ai déjà guéri, mais tu n'as pas l'action pour rendre ta guérison concrète. Quelqu'un peut dire bien amen? Acclame le Seigneur. Tu manques l'action. Tu manques l'action. Les actes, tu les manques. Deuxième chose, si tu veux voir ce que Dieu t'a donné, il y en a 7, hein? 7 vertus. La vertu, 7 éléments. Deuxième chose, c'est la vertu. Il y a des gens qui ont la foi, qui croient Jésus est mort et ressuscité, mais quand ils font des actes, ce sont des actes de souillure. Ça, c'est bloqué. Deuxième, c'est la vertu. Je ne parle pas de la vertu philosophique. Je parle ici de la vertu, c'est simplement l'affirmation de ce que je crois. C'est la conviction. C'est la force. C'est l'énergie. C'est la vaillance. C'est le courage que j'ai de ce que Dieu dit de moi.
J'ai le courage d'exprimer partout ce que Dieu dit de moi. Terminons avec le verset 11. Lisons ce verset. Vous êtes là avec moi? Le verset 11. C'est ainsi en effet que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera largement. Ah. Veux-tu vivre une nouvelle vie? Veux-tu voir les bénédictions de Dieu? Veux-tu voir ce que Dieu t'a déjà donné par la foi? Veux-tu expérimenter ça? Pose des actes. Pose quoi? Pose quoi? Pose quoi? Des actes. Fuis la convoitise. Cherchez la vertu. Le courage. Cherchez l'amour fraternel. Fuyez l'impolitesse. Cherchez la piété. Respectez les autres. L'homme de la foi a du respect. Celui qui a la foi en Jésus respecte. Même un petit enfant, il les respecte. Amen. J'ai la vie de Dieu à moi. J'ai la vie de Dieu à moi. J'ai sa vie et sa nature et sa capacité. J'ai la vie de Dieu à moi. J'ai la vie. Oh, j'ai la vie. J'ai sa vie, sa nature et sa capacité. J'ai la vie de Dieu. Oh, j'ai la vie. Oh, j'ai la vie. Oh, j'ai sa vie, sa nature et sa capacité. J'ai la vie. Oh oui, moi j'ai la vie. De Dieu en oh oui, j'ai la vie. J'ai la vie de Dieu en moi. J'ai sa vie, et sa nature et sa capacité. J'ai la vie de Dieu en moi. Oh, vous avez la vie. J'ai la vie de Dieu en moi. Oh, vous avez la vie. J'ai la vie de Dieu en moi. J'ai sa vie, et sa nature et sa capacité. J'ai la vie de Dieu en moi. Oui, j'ai la vie. J'ai la vie de Dieu en moi. Oh, j'ai la vie. J'ai la vie de Dieu en moi. J'ai sa vie et sa nature et sa capacité. J'ai la vie de Dieu en moi. Nous allons tenir debout. Tenons debout, s'il vous plaît. Et bénir le Père pour la foi en Jésus. C'est la base, c'est la foi. Mais la foi peut être inactif, opérant, improductif. Et tu tournes là. Élève les deux mains. Élève nos deux mains. Que